오늘 별장에서 삼겹살을 구워 먹으려고요. Tack. I think this place maybe we need to remove somewhere. It matches much better this car here than the other old one. Ooh. Lily, kom här. Lily. I cannot really film. Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep, 'cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh, was I supposed to know that she'd leave? Was I too naive to think that she'd be the one? Whoa, why did she go? I met her back in 2005. It was her crooked little smile that caught my eye. Time went by and it was her and I. She promised me to never leave my side. Lily, kom här. Vad är din bok? Mama, bala. Mama. Do you want to have some? Yes, please. Thank you. Jag bollar. Ja, det där är bollen, ja. Ska du leka ute idag, gumman? Can I get the cream? But she wake around 6 maybe? No, 6:30 maybe even. I think so. Maybe she wake up 6 and then go around.
She woke up a couple of times in the night. It was 1 o'clock. Then was the one she was boom, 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 hitting herself. 맛있다. Vill du att jag äter mer pannkaka? 릴리야, 이거 무슨 소리야? 밖에서 밥 먹으니까 기분 좋아? 접시에 저 올려놓으세요. 접시 탈들이게 올려놓으세요. 탈들이. Varsågod Lillis mössa. Jag får hämta en mössa åt Lilly. 릴리 여름 신발 뭐가 좋을지 몰라가지고 2개 다 가져왔거든요. 2개 다 같은 큐링 브랜드인데 요거는 왠지 센트럴에서 신어야 될 것 같아요. 왜냐면 뭔가 좀 더 꾸며 입으면 예쁠 것 같고 이거는 이렇게 보면 샌달이긴 한데 신어보니까 운동화 같은 그런 느낌인데 구멍난 그런 신발이어가지고 여기서 신으니까 더 편한 것 같아요. 그래서 지금 이걸 신고 막 뛰어다녔고 아까 물에 들어가가지고 젖었거든요. 그래서 지금 여기 말리고 있는 중이에요. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, why did she go? Oh. Mama, jag händer. Aldrig. Mama 몰라. Mama 몰라. 릴리 몰라? 엄마 쉬고 싶어. 뭐 맨날 쉬냐 엄마. 봐봐 릴리야. 엄마 봐봐. 이렇게 해서 봐봐 이렇게 봐봐 이거 봐라. 우와. Give me a reason to get out of bed. 릴리가 이걸로 해봐. I Got that need a back radio minute here? to think, or maybe two. 'Cause 릴리 이걸로 해봐. yesterday I
lost control and said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. 이거 해야지, 이거 컬러. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow, I let my worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, I keep repeating the same mistakes. 릴리 이거 해야지. 컬러를 해야지. 이거. I didn't mark for in every shade. There's a million ways to mess things up, and I need some time to figure out what to say and make our troubles disappear. Oh, tomorrow's near. It's gonna be okay, no matter come what may. I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, oh oh oh, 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 oh oh oh. Tomorrow I'll set things straight. Tomorrow's gonna be okay. Let all my troubles go away. Tomorrow it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, it's gonna be okay. No matter come what may, I'm gonna set things straight. Tomorrow, let all our worries fade, let them sweep away. There'll be another day. Tomorrow, oh oh oh, oh oh oh, oh oh oh, oh. att man kanske blir sexuellt hämmad eller att man börjar tänka för mycket. Och tänka för mycket när det gäller sex, då blir det ofta You should turn on the radio. inte så bra sex. Utan låta bara Ska jag förbereda ett halvt bröd åt dig? Ja. Ja. You, tack 릴리. Vad händer Lilly? 릴리는 이제 낮잠 자고 남편은 갖은 정리를 좀 한다 그러고 저는 낮잠을 잘까 아니면은 뭘 할까 아직 모르겠어요. 오늘 굉장히 더운데 바람이 이제 조금 불어가지고 살만해졌어요. 하늘 너무 예쁘다.
원래 릴리 낮잠 잘 때 저도 낮잠 자려고 그랬거든요, 오늘은. 근데 또 막상 릴리가 자니까 너무 조용하고 낮잠 자긴 좀 아까운 시간인 것 같아가지고 밖에 조용히 앉아 있어요. 남편은 지금 가든 청소를 계속 하고 있어요. 사실 저는 이제 가든이 더러운지 아닌지 눈에 잘 안 보이는데 남편은 계속 가든 청소를 해야 된다면서 열심히 하고 있어요. 또 하니까 깔끔한 것 같기도 하고 잘 모르겠어요. 원래 예전에 저희가 아마 제 블로그를 오래 보셨던 분들은 아실 텐데 저희가 원래 주택에 살았잖아요. 가든이 엄청 넓은. 근데 그게 살아보니까 막 생각처럼 엄청 좋지 않더라고요. 가든 정리하는 일도 너무 복잡하고 눈 오면 눈도 치워야 되고 그래서 그때 남편이랑 얘기한 게 언젠가 다시 룰레오로 돌아가면은 아파트로 이사를 하자 해가지고 아파트에 계속 살고 있는데 또 살다 보니까 이렇게 가든이 좀 있었으면 좋겠다 이런 생각도 종종 있었거든요. 그러다가 이제 별장을 하나 이렇게 찾아보자 이래서 이 별장을 찾았는데 별장 찾을 때 가장 좀 중요하게 생각했던 것 중에 하나가 가든이 이렇게 나툴 톰트라고 해가지고 잔디가 나는 게 아니고 이렇게 되게 자연스럽게 자라는 그런 숲속처럼 자라는 그런 가든을 찾았거든요. 왜냐면 그런 가든 관리를 맨날 안 해도 되니까. 안 그러면은 일주일에 한 번씩 계속 막 잔디를 깎아줘야 되거든요. 그래서 이거를 했는데 저는 그래서 모든 게 다 너무 자연스럽고 좋은데 남편은 매일매일 이렇게 청소를 합니다. 보여드릴게요. 남편! 페레메! Tack. Men ska du ha, jag tror inte de här kanske är lite starka för dig. Ska du äta de andra du? Men ska du köra med sötpotatis istället? Du kan ge mig den där. Ja, så äter du den med sötpotatis. Nej, där borta. Sötpotatis kan du äta. Nej, där Lille. Ska du dem? Ja. 꽃갈콘. Ska du sätta dig på stolen istället? Ska du sitta på din stol? 릴리 의자 앉아야지. Du riktar på din stol. 릴리 엄마 의자 앉아. 엄마 여기 앉을게. 여기 앉아.